Mông anai yơh dŏng anai bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing anih ta jĕ, gơmơi mơđung hăng tơlơi yet lê. Anŭn tơlơi yet lê anai lĕ ta ƀuh ƀing Yuan ră anai lĕ ñu rŭng răng pơmă ƀing mơnuih yua Yuan hải ngoại pơ anih čar tač rơngiao. Anŭn tơlơi tôm klôm yua hơget lĕ, ñu nao grăp blan, grăp thŭn kơ nao ur ƀơi anih tòa Bạch Ốc čar Mi kiăng tơlơi mă bruă brơi mơnuih lŏn čar Việt Nam kiăng hmâo tơlơi rơngai. Tui ta lĕ biă mă, tui ta lĕ pơmĭn ană Jrai pê ta lĕ, mơ̆ng đưm đă hlâo ih ƀuh mơ̆, Jrai pê ta lĕ, mơi tlaih pơ rơngiao laih, truh pơ Mi laih hơget mơi kiăng ngă kơđi čar dơ̆ng. Ƀing pơ anih lŏn čar Việt Nam djai ai ñu ai ñu. Anŭn Jrai ta pơmĭn, tơlơi pơmĭn Jrai ta met wa. Samơ̆ lĕ Yuan lĕ hăng ta lĕ ñu phara. Yuan ih ƀuh mơ̆ ñu nao čar arăng, ñu ƀu kiăng dŏ čar arăng ôh. Ñu nao čar arăng ñu kiăng pơdrŏng sah tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng kiăng đĭ kyar păt mơ̆t lĕ lŏn čar ñu dih. Anŭn anai Jrai ta brơi ƀiă mơnuih đôč thâo hluh kơ bruă kơđi čar ayŏng adơi ƀuôn sang. Tơlơi anai ƀu djơ̆ ta bơni kơ Yuan ôh, Yuan lĕ kơ ñu mơnuih soh sat. Samơ̆ Yuan ñu thâo kiăng lŏn čar. Pơ ƀuôn sang Đêga ta. Mơ̆ng nao čar Mi lĕ kiăng ngă mơnuih Mi hlâo anŭn yơh. Dŏ čar Prăng kiăng ngă mơnuih Prăng hlâo. Hiư̆m pă lĕ, hơget tŭ yua tơlơi anai lĕ. Anŭn gơmơi hmâo mơnit mông gơmơi ruă ruê anai mơdah đĭ brơi ih ƀuh mơ̆n rup pơtlon. Ƀing tơpul Yuan, ñu ur krao, laih dơ̆ng kiăng tlaih ƀing dŏ sĭt ană. Laih dơ̆ng kiăng brơi kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam hmâo kơ tơlơi rơngai hăng tơlơi kơ găl. Anŭn mơi brơi ih sem lăng tơlơi video anai ta ƀuh hiư̆m pă hơdră kơ tơlơi ană ƀuôn sang kơ ñu dŏ čar Mi dih ur krao. Yua hơget ñu kiăng Việt Nam plih tơlơi phiăn. Anŭn ta ƀuh hơdră lĕ kiăng Việt Nam ñu plih, laih dơ̆ng plih Đảng Cộng sản. Yua, thể chế Đảng Cộng sản Việt Nam kiăng lui hĭ, kiăng hmâo dân chủ. Tui anŭn kiăng. Anŭn hmâo tơlơi anŭn kah, ñu dưi păt klĕ lŏn čar ñu dih. Tơdah Đảng Cộng sản Việt Nam dŏ djă chức djă quyền tơ anai mơsĕ nanao anŭn mơ̆n. Laih dơ̆ng ƀing mơnuih dŏ čar Mi, laih dơ̆ng ñu či păt klĕ kăn ƀu dưi. Anŭn mơi brơi sem lăng tơlơi anai met wa. Công viên Lafayette đối diện, đông đảo người Việt đã tề tựu tại đây để thể hiện sự đồng lòng ủng hộ đối với chiến dịch vận động và biểu dương tinh thần đoàn kết của người Việt hải ngoại trong công cuộc tranh đấu thúc đẩy cải thiện nhân quyền tại Việt Nam. Những người tham gia thuộc mọi lứa tuổi từ khắp các tiểu bang trên toàn nước Mỹ, trong số này có lãnh đạo các cộng đoàn, lãnh đạo tôn giáo, các nhà đấu tranh cổ súy nhân quyền, các chuyên gia cũng như đại diện truyền thông trong và ngoài nước Mỹ. Thưa quý thính giả, tôi là Đỗ Hồng Anh, Chủ tịch Cộng đồng Việt Nam vùng Washington DC, Maryland và Virginia. Được biết ông nằm trong ban tổ chức cuộc biểu dương ngày hôm nay thì xin ông vui lòng cho biết cái mục đích chính của cái sự kiện này. Thưa quý thính giả, chúng tôi có ba mục đích chính trong cái cuộc biểu dương lực lượng hôm nay. Thứ nhất là chúng ta cảm ơn các nhân viên của Tòa Bạch Ốc đã lắng nghe nguyện vọng của đồng hương chúng ta về dân chủ và nhân quyền. Thứ hai là chúng ta yêu cầu chính phủ Hoa Kỳ cũng như Quốc hội Hoa Kỳ hãy làm áp lực với nhà cầm quyền Cộng sản Việt Nam để trả tự do cho tất cả tù nhân chính trị trong nước, trong đó có nhạc sĩ Việt Khang. Và cái thứ ba là chúng ta yêu cầu chính phủ Hoa Kỳ đừng mở rộng giao thương với nhà cầm quyền Cộng sản Việt Nam. Anŭn ñu rơkâo tơ, ayŏng thưr kơnuk kơna čar Mi lĕ anăm giao thương kơ kơnuk kơna Đảng Cộng sản ôh, anăm pap brơi ôh. Yua rĭm ñu nao lĕ Cộng sản Việt Nam ñu nao rơkâo lĕ pap laih dơ̆ng mơi ngă laih thực thi kơ bộ luật nhân quyền. Yua anŭn ƀing anai nao ur krao anai ană ƀuôn sang kơ ñu anai nao ƀing Yuan hải ngoại anai. Kơ tơlơi nao ur krao lĕ djŏp anih tăm kơ thưr anăm pap brơi ôh kơ Yuan Hà Nội. Laih dơ̆ng kiăng khŏm brơi ñu ngă tui hăng tơlơi phiăn kơ găl mơnuih. Anŭn kah hăng tơlơi djơ̆ tơlơi phiăn. Anŭn brơi sem lăng anai. Nếu họ chưa có giải quyết vấn đề nhân quyền, tôn trọng nhân quyền cho Việt Nam chúng ta. Không ngại đường xá xa xôi, bỏ qua công việc. Anŭn anai sơkai ruai anai lĕ ñu lĕ tơdah kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ƀu thực thi ôh kơ bộ luật nhân quyền, laih dơ̆ng wơ̆t čar Mi lĕ anăm tui gưt laih anăm pơdah brơi anăm djru kông ngăn laih dơ̆ng gơnam kơ ñu ôh. Anŭn ta ƀuh yua hơget lĕ. Abih bang ta ƀuh tơlơi ƀing Yuan tơ ñu ngă pơmă samơ̆ ƀu hmâo tơlơi dưi ôh. Anŭn hơnai lĕ tổng thống Donald Trump djă bruă anai ƀu hmâo kiăng trục xuất hĭ abih anŭn ñu rŭng ai tăm yơh tah. Mi lĕ ñu ƀu ngă ôh tơlơi kơtang hăng kơ sa Đảng Cộng sản Việt Nam laih dơ̆ng mơnuih ƀing păt klĕ lĕ ñu ƀu dưi hơdip ƀơi anih lŏn čar Việt Nam ôh. Tơm ƀing yua Đảng Cộng hòa anai. Anai brơi sem lăng tơlơi lĕ anai. Hàng ngày để góp mặt về đây trong sự kiện này, những người Việt hải ngoại quan tâm đến tình hình nhân quyền trong nước cùng Những hải ngoại ñu yua quan tâm tình hình nhân quyền trong nước Việt Nam. Anŭn ta ƀuh ling lang, kơ lĕ mơnuih ƀing ñu tơm ƀing Yuan lĕ tơlơi pơdrŏng sah sah đôč yơh, ñu dŏ čar Mi dih. Teh tơ hmâo, prăk ƀơ̆ng hmâo, lĕ sang tơng sang lao hmâo. Yua hơget lĕ ñu hướng về păt klĕ kiăng klĕ lŏn čar kơ ñu pô. Yua anŭn tơlơi pơmĭn ñu lĕ, ñu ƀuh abih bang bruă hơdip čar arăng či jing jai đôč, ñu kiăng lŏn čar ñu pô ñu či kiăng. Anŭn ta lăng tơlơi anai lĕ, abih bang ană met wa khŏm tui ƀuôn sang ta, brơi ta thâo mĭn. Ƀing thâo hluh lĕ ta bơni kơ ñu, abih bang bruă tui pơđĭ tui. Kơ ƀing ka thâo hluh ôh, dŏ pơ Mi mơ̆n, mă bruă kơ Mi mơ̆n, kiăng pơdrŏng bruă Mi mơ̆n, kiăng pơdrŏng sah đôč, ƀu kiăng ngă bruă ƀuôn sang ôh, kơ̆t tŭ yua kơ ta. Anŭn mơ̆ brơi ih sem lăng tơlơi hơdip Yuan hăng ƀuôn sang Dega ta brơi ta pơmĭn tui, ta lăng tui brơi ta khăp anai plơi pla ta pô. Anŭn mơ̆ brơi ih sem lăng kơnuk Yuan anai. Tơlơi ñu ur, tăng tơ ñu. Mang về thủ đô nước Mỹ một thông điệp chung nhắn gửi tới chính quyền Hoa Kỳ và chính quyền Việt Nam. Một ước vọng cho người dân tại Việt Nam được hưởng các quyền căn bản của con người, bình đẳng như người dân ở các nước dân chủ trên thế giới. Điều mà chính quyền Việt Nam đã cam kết với thế giới qua các công ước quốc tế về nhân quyền. Nhưng cũng chính là điều mà Hà Nội luôn bị quốc tế lưu ý và chỉ trích. Tôi là Lai Thế Hùng, giáo sư Lai Thế Hùng, là đại diện cho cộng đồng người Việt quốc gia Âu Châu và đồng thời cũng là đại diện cho phong trào yểm trợ tự do tôn giáo và nhân quyền cho Việt Nam. Hôm nay, chúng tôi với một phái đoàn gồm có một số các quý vị đại diện các tổ chức đấu tranh cộng đồng từ Paris, từ Thụy Sĩ, Đức và một nước Hòa Lan, vân vân, và Bỉ đến đây để cùng tham dự với các cộng đồng Việt Nam của chúng ta trong cái ngày hôm nay, một ngày được gọi, tôi gọi là đánh dấu đó là một cái ngày rất trọng đại đối với cộng đồng Việt Nam tị nạn, người Việt quốc gia ở hải ngoại. Một quãng đường xá xa xôi cũng như bỏ qua những cái công việc hàng ngày của mình để mà đi về thủ đô DC này, thì thông điệp mà ông mang theo mình ngày hôm nay là gì ạ? Dạ, chúng tôi đến đây là để mong được đòi hỏi chính phủ Hoa Kỳ quan tâm tới tình hình tôn giáo và nhân quyền Việt Nam. Hiện nay, nhà cầm quyền Việt Nam vẫn đang bắt bớ, tù đày một số các vị lãnh đạo tôn giáo, như là Đại lão Hòa thượng Thích Quảng Độ, cũng như Linh mục Văn Lý và các nhà đấu tranh dân chủ khác. Tôi tên là Peter Nguyễn tại New Orleans, Louisiana đến đây. Đây là một trong những cái cuộc tập hợp mà tôi thấy rất là quý hóa mà người Việt Nam chúng ta đã dành cho một cái bước ngoặt của cái vấn đề đấu tranh. Chị tên là Kim Chi Angela Trương, chị từ tiểu bang Washington, Seattle. Đây là lần đầu tiên mà chị cảm tưởng rằng là người Việt Nam mình có một sự đoàn kết và liên kết rất là chân thành. Và chị mong rằng những cái sự đoàn kết và liên kết như vậy cùng anh em cùng hợp lại để xin một cái thiện nguyện cho cái tự do của Việt Nam, human rights sẽ được thành công, tốt đẹp. Ƀuh yơh, yua lŏn abih bang ñu phỏng vấn tăng tơ ñu ƀing tơlơi yơh lĕ abih bang bruă mơ̆ hướng kơ ñu lĕ kiăng tlaih ană ƀuôn sang. Hướng kơ ñu lĕ kiăng lŏn čar mơ̆ng ană đảng cộng sản Việt Nam thâo plih tơlơi phiăn, lĕ dơ̆ng mơ̆ng tơlơi dân chủ. Anŭn tơlơi jum phăn khơ̆t ñu nao. Ih ƀuh mơ̆ ñu lui bruă lăm čơmă bruă công ty anai, đa tiêm net, đa tiêm neo, đa tơlơi công ty net, công ty prong anai ñu lui hĭ sa hrơi anŭn. Lăm mô tô ñu lĕ sa blan ƀôdah sa thŭn ñu tui hĭ ha hrơi. Đôč nao ur krao brơi ƀơi anih Washington DC, kiăng rĭm pul djuai ania mơnuih thâo krăn ƀing mơnuih đa lŏn čar ñu iâu tị nạn ở nước Mỹ, kiăng ƀuh kơ tơlơi anai lĕ kiăng păt glĕ lŏn čar kơ ñu pô. Anŭn tơlơi tum klum arăng tơphat kơđi ră anai hiư̆m pă arăng hướng về Việt Nam, ƀing mơnuih hải ngoại. Pơ kơ ană ƀuôn sang Dega ta, pă ta hướng anai, ta kiăng păt glĕ lŏn čar ta pô mơ̆n. Anŭn yua yơh ta lĕ Yuan lĕ ñu đấu tranh kơ ñu lĕ phara ta hăng ñu. Yuan lĕ ƀing ñu lĕ hmâo khua ñu lĕ ñu kiăng plih kơ khua ñu. Pơ ta Dega ta pô, ta khua ta ka hmâo lŏn čar pih rơmă. Hiư̆m pă ta đấu tranh, brơi ta hơdơr abih bang čơđai anet, čơđai prong abih bang met wa khŏm dŭm sang. Brơi ta sa tơlơi pơmĭn, sa mơđung đĭ kơ tơlơi hră mơar, laih dơ̆ng tơlơi nao pơjưh, laih nao ur krao, brơi pơdah đĭ kơ tơlơi kiăng tơlơi phiăn, hăng tơlơi kơ găl. Anŭn anai Yuan lĕ ñu arăng dưi ngă, pơ ta kơ ta ƀu dưi ngă ôh. Anŭn mơ̆ mơđung hăng tơlơi jơt lĕ yom thưr met wa khŏm dŭm ƀuôn sang. Mơ̆ng anai pơ anăp, bruă mơ̆ng anai pơ anăp ta ngă tui laih. Mơ̆ng anai pơ anăp hiư̆m pă ta ngă dơ̆ng, brơi lu hloh kơ anŭn dơ̆ng. Laih dơ̆ng hăng ană ƀuôn sang tơ ču čang rơmang, laih dơ̆ng tơ čŏk hia, kiăng ană ƀuôn sang ta, abih bang ană čar kơmar ta kiăng hmâo tơlơi rơngai sel anŭn met wa. Anŭn mơ̆ brơi sem hmư̆ tơlơi pơhiăp Yuan arăng phỏng vấn, pul Yuan kơ ñu anai, hăng tơlơi ră glai kơ mơnuih dŏ hải ngoại pơ anih čar tač rơngiao, hơget ñu čang, lŏn čar Việt Nam, ñu mơdah, ñu ur anai. Em brơi sem lăng. Em tên là Quỳnh An từ Seattle, Washington tới. Thì công quyền cho Việt Nam là nên có và họ đã viết trong cái luật lệ rồi, nhưng mà tại sao họ nói được mà làm không được? Thì mình muốn cho những người khác biết là cái đất nước mình đang thiếu cái đó và hy vọng rằng mai sau nó sẽ thực hiện được những gì họ nói. Tên tôi là Nguyễn Phước Hiền ở Connecticut, tiểu bang Connecticut, Hoa Kỳ. Chính phủ Việt Nam cần phải sửa đổi lại cho đúng theo cái nguyện vọng của người dân trong nước. Nếu như có dịp vào bên trong tòa nhà hành pháp của Tòa Bạch Ốc ngày hôm nay đó và có dịp lên tiếng thì ông sẽ lên tiếng, ông sẽ nói điều gì? Tôi sẽ thỉnh cầu lập pháp của Hoa Kỳ giúp người Việt tị nạn ở nước Hoa Kỳ là kêu gọi chính phủ Việt Nam phải thực thi dân chủ và nhân quyền. Đó là ước mơ của tôi cũng như tất cả đồng bào trong nước và đồng bào ở hải ngoại. Yua anŭn ƀuh laih tơm tơlơi ră ruai anai, abih bang ta ñu kiăng sa hướng, sa jơlan đôč kơ tơlơi lŏn čar ñu sa. Dua, kiăng anih lŏn čar Việt Nam kiăng hmâo tơlơi rơngai, lĕ ană ƀôn sang hmâo tơlơi hơdip. Ih ƀuh yơh. Anŭn mông anai mơi bơni abih bang ayŏng adơi met wa khua ƀôn sang ih hmư̆ laih tơlơi yet lĕ, ră ruai. Hă mơi mơđung tơlơi Jrai New Free, brơi kơ ană ƀôn sang sem lăng. Yuan grăp thŭn, ta ñu nao mơdah đĭ, nao ur lui bruă lui hrơi mông ñu, nao tôm.